Vassiljev küsib. Saab palli jala peale. Saab edasi lükata. Lukal palli jala peal. Ei lähe löögile. Oi, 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 ai, kui tähtis see oli. Suure vihma keskel Rauno Sappinen ja suure vihma keskel Rauno Sappinen 2. Ai, mulle meeldib Luka see sööt. Lihtsalt, et ta sai selle, kes nüüd seal oligi, ühes siilja või kes selle söödu andis, aga Luka nii külma vereliselt ilusti Sappinile kohe pöörde peale jalaga ja Sappi seal välisküljega lükkas ära, nii et vaatame veel korra. Ilus sööt seal liinide vahele ja nüüd oli see moment, kus siis minu poolt kiidetud Malta kaitse eksis ikkagi lõpuks ära konkreetselt, et jätsid sinna siukse augu sisse, et no seda oli vaja Floral, jah. Nii, ja siit tuleks, olgem ausad, ühte veel proovida. No läks lihtsamaks, läks palju lihtsamaks. Ja 2-0 pealt minna kordusmängule.